Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкарти ҫӗнӗ микрорайонсенче пулса курчӗ. Строительство тата ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Садовый микрорайонтан пуҫланӑ май кунти строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе паллашрӗ. Раштав уйӑхӗнче микрорайонта ҫӗнӗ ҫуртсем хута каймалла. Ҫынсен вара хваттерсене пӗчӗккӗн пурӑнма куҫса пымалла, терӗ Андрей Чибис. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫакан ҫемьесене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерес ӗҫре пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Садовый микрорайонта ҫуртсем пахалӑхлӑ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн ытти субъекчӗсемпе танлаштарас пулсан, ӑна тӑван республикӑшӑн пӗрре те намӑс мар-мӗн. Чӑваш Енре строительство ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра туса пынине палӑртрӗ. Ҫынсене ҫӗнӗ ҫурт-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и, ҫитменлӗхсем пур-и? Ыйту хуравне тупма Андрей Чибис хӑш-пӗр хваттерсене те кӗрсе тухрӗ. Хваттерсенче пурӑнакансене кунти условисем туллин тивӗҫтереҫҫӗ-мӗн. Паллах, кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Вӗсене ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантараҫҫӗ. Андрей Владимирович ку ыйтӑва айккине пӑрса хӑвармалла мар терӗ. Богдан Хмельницкий урамне те кӗрсе тухса авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе курса калаҫрӗ вӑл. Малашне кашни юхӑннӑ ҫурт умне ятарлӑ хӑма ҫапса хурӗҫ. Унта ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсене хӑҫан куҫарассине, адресне палӑртӗҫ. Ун чухне вара кашниех ҫӗнӗ ҫуртра строительство ӗҫӗсем мӗнле пынипе тата унӑн пахалӑхӗпе паллашма пултарӗ. Шупашкарти Ислюков урамӗнче теннис вылямалли ҫӗнӗ площадка тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ спорт объекчӗн строительство ӗҫӗпе те паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн тӗп юсав ӗҫӗсем иртнӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе курса калаҫрӗ. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, юсав хыҫҫӑн вӗсен ҫурчӗсем лайӑх енне улшӑннӑ. Ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме патшалӑх программисен малашне те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле, терӗ Андрей Чибис.